yaac bungx gaengh nzueic, bieqc dorngx weic weic sorng suiv yaac nzangc. Taux naaiv summer wuov dangh, taux naaiv summer wuov dangh, lorz doix caangh laangh yie jangx nzauh sin. Maaih deix dorh orv lauh mbie, nyungc taux wuov jiex buoz douh ndo-hlen. Mbaatc mbiauh beu jienv daaih mbuox, mbaatc mbiauh beu jienv daaih mbuox, mienh muoz dungx nqemh maiv hnyouv gunv daaih. Orv riding naaiv eix, da'bung luonx leiz ziouc dingh gengh nzengc. Janx jiex janx laaiv hlopv maiv maaih, janx jiex janx laangz horngz maiv maaih, jaaix dauh horngz mueiz jangx njang laangh laangh. Jiex mbong nor mbenc ziangx jiez sic la'haic naaiv nyanc kuv nyei oc. Sou nqaai la'haic. Mv deix ninh mbuo zouv ih ndoi. Jaang camv deix, jaang. Sou, jiex orv, jiex jaux, jiex jaux mv baac opv daaih caux jiex caauv daaih kuv suqv. Deix zuqc ปลาดุก, ปลาดุก kuv diex, kuv oc, mv deix ปลาดุก naaiv, bieqc daaih mienh maaih mueiz diex deix ปลาดุก. Mienh muoz-doic, da'naaiv mangc gaax yie hnoi yie ziux yie jiex fangx daaih ndiev haaix ndoqv naaiv, yie mv jiex mbong gaengh taux jiex oc. Cingx daaih bun mienh muoz mangc oc. Jiex ndoqv yaauc nyei, maaih jiex daaih mbatc mbiauz lorz haaix, mbuo zungv mangc gaax, mangc gaax hnangv nor oc. Ziux daaih liuz, yie mv jiex zorng mv duqv haaix nor heuc mv baac mv duqv taux jiex oc. So, mbuo buatc liuz tengx yie daav za'eix gaax, buatc hnangv nor. Mangc gaax mv jiex zorng naaiv yaauc mv yaauc, gengh buatc jiex nyei deic-bung naaiv. Nzueic aqv, yietc la'haaix daaih bueix ndoqv. Da'haaix mbuo buatc liuz da'haaix mbuo lorz doic daaih caux jienv nziaauc. Se naaiv yie mv naaic bun zorng mangc nzuqc haaix bun zorng. Dorngx yaac suqv aqv. Dauh yiem hmuangx doic lorz haaix daaih naaiv geh nzangv ninh mbuo. So, mv gaengh naaic taux jiex oc, nyei dorngx aac, yie norm dorngx taux deix, yie norm dorngx taux deix mv nangc hitv deix dorngx, mv baac yie gu'nyuoz yie daaih mangc gaax, daaih yiem hmuangx doic lorz haaix daaih naaiv nziaauc tov. So, lauh mbuo taux nzunc, mv baac norm dorngx gengh buatc jiex oc, norm. Gan zoi jienv zoux liuz. Ok, norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo yuoqv nyei, ninh mbuo nziex nzaaux sin aqv, fiev njorqc njorqc nyei. So last summer and ninh mbuo daaih nziaauc liuz ninh mbuo mingh daaih ganh souv oc. Ninh mbuo daaih fiev daaih naaiv nziaauc lo haaix. Ok, yietc zungv naaiv nzaaux sin ninh mbuo zouv ga'suov lo haaix nyanc naaiv. Orv, Rai Dingh naaiv eix, da'bung luonx leiz Ziouv dingh gengh nzengc. Janx jiex janx-lai hlopv maaih maaih, janx jiex janx-lai hlopv maaih maaih, jaaix dauh horngh mueiz njang njang laangh laangh. Anderson mienh muoz yaac maaih, mbuo naaiv fun daaih maaih 200 lengh. Ginv buonv maaih biauv oix nzoih, ginv buonv maaih biauv oix nzoih, hnamv daaih mienh muoz zorqv maiv gaengh haiz. Yeah, maybe quarter of a bottle. I thought Roland was bringing the bottle. I forgot. I didn't have time 'cause I went home. Water. I want to put the water in the water. Okay, vacation. Vacation to have, you know. No. Oh, yeah. Now you guys gonna break it and catch yourself. No, if you say no, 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 no. I said no. No, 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 no. Ok, norm ziangh hoc ninh mbuo mbenc jienv nyei ga'soiv oc, ninh mbuo ziux jienv mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc mbenc daaih nyei ga'soiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei. So, mangc gaax mbuo hietv haaix nyungc. Well, this is a bigger bite. Deix naaiv ninh mbuo za'gengh biuv mbuo. You gonna catch carp with that shit. Deix naaiv ninh mbuo ga'naaiv ndaang haiz caux yiem. Yeah. Ziex nyungc nyei. That's why y'all need to not stay in the water too long. Mosquitoes will bite you. Mosquitoes are in the water. Ga'naaiv ndaang. So, ninh mbuo peix ziangx. Deix mangc ndopv. What's that big ass hammer for? Bob? What? Mingh borqc ninh nyei mbuoqv haic, ninh nyei torngx. called Squirtle, Squirtle. Dad, let's feed them Doritos like we fed the other one. Oh, huh. Get the Doritos. I dare you to feed them coffee beans. No, they're gonna go energy. They're gonna go so fast that they don't want it. Kuv oc, hnangv nor butv daaih, kuv nyei. Maiv zoux mv nor. Do you need chopstick? In the bag. Where? In the bag. Put it over there. You didn't bring it? It's inside the bag. Mbiaauc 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 kuv. Kuv nyei. Ga'naaiv nzengc loh naaiv. Mv mueiz dingc aqv, mv jiex ndoqv nyei ga'naaiv. Nzengc loh naaiv, kuv sieqv, soiv jiex mbong, yiem ndoqv.